Sige, ni mo anak. Wala, gulay o banana. Independent naman rin na siya. Wow. Sige na. Sige na. Wow. Kakanon. Banana dayon, banana. Mama banana, anak. Eat banana. Kuha. Kuha banana. Di. Hindi na kumakaon tayo yung banana. Kawan na banana. Okay lah. Yummy? Yummy lang? Ginait na. Ikaw naman. Wow. Yung carrots na yun. Dito sulog na. Ubay na niya na ka. Ako na bang ka ng gulay? Ito ka basta mo. Very good. Yummy lang? Yummy. Yummy lang? Lang yummy? Mabuhi naman dahil ni siya. Independent pa. Inahungitan. Yummy anak? Ayan, nasa tanon. Parang may buko ba? Karoon man, nasa buko na. Kang kasi.